السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ночные покупки яхар, тӀакӀа тохвеш положение мехкарчунца. Так что кӀезига до квартиры пройтись дергда. ЧӀоагӀа хоза я вай тахан. Цхьа марас наьха, цхьа саца, цхьа хоза. Свежая погода латташ. МашаллахӀ. Ой. Насморк йоагӀа. Велосипед хьаэца дагадехадар оаха сохка до магазина. Вайцига из Ӏочутелла хӀама да, велосипедаца араваьлча эхь да яхаш, са духьа йитар хӀана из ара ца воалаш цхьа. ХӀаьта укхаза дӀа мел вахача велосипеда дорожкаш да, укхаза бакъдар аьлча пешеходал дика положение я, хӀара велосипедисташта. Лелаш хьаяб цхьа никъ. Хьалла хьалхашка. Хьалла беггеш нах ба. Укхаза парк йоккха. Ой, машаллахӀ, иштта сайран ягӀас иштта лела вайцига моттиг яларе. КӀезига са паргӀата хургьяр вежарашта. Арабаьлча бийсанна балхара чувеча цӀагӀа ваха безам мишта ба. Вайцига дар да аз дувцар. Укхаза хьайна еза график выбрать йора, хьа безам бола ночная смена, хьа безам бола дневная смена. Какой хочешь. Цхьа хӀама да укхаза атта. Часовой оплата хилара. Хьа еза сахьаташка хьежжа оплата ю. Цхьа хӀаман чу атта ю укхаза бакъдар аьлча. Болхага хьежжа да. Ну, аз дукха ночной смена хержай, хӀана аьлча ночной смена хьай паргӀата дӀавахе, болх бе чувоагӀа. Дийнахьа хьай цӀагӀа ва-кх хьо. Хьай любой гӀулакх доаккхе, хӀама дой, дӀа-хьа воде, салал воде. Дийнахьа болх беш хилча, дийнахьа чувеча сайран кхы цхьаннахьа дӀа-хьа ваха безам боагӀаш хилац хайра. Так что кафешкаш я укхаза йила. Хьай безам бола круглосуточно дӀачуваха хӀама кхаьча, хьайна Ӏохайна вагӀа. В основном хӀара йила я кафешкаш Ӏарбий. Ӏарбий аьлча, Ӏарбий национальность я-кх из Ӏарбий. Тера алжирцаш а, тунисцаш а, египтянаш а ба укхаза. Ӏарбий мотт. Цхьан хана Ӏомабаь хилара атта хул укхаза арахьара бувца. ХӀаьта шоай Ӏамий мотт бувцаш ба ераш в основном. ЦӀена Ӏарбий мотт фусхьа хац царна. По несколько раз повторять деш, алхьамдулиллахӀ, кхетаду хьа нормально. Арен. Молодёжь я укхаза. МашаллахӀ. ГӀалгӀай банк дӀахьокх аз шоайга. Инг банк, Инг банк аьнна яздаь. Гойш. Просто название мара кийчъяь. ГӀалгӀай банк. ГӀалгӀай банк яларе. Вайнах шортта хургбар укхаза наӀарга латташ ахча. Ахча даккха гӀерташ укхаза. Хьалла. Хьалла цхьа кебабный став. Хьалла цхьа табло йоагаш гойш. Став яхаш алжирский я из. Валлахь, цхьа аз мара хиннавац цу чу. Музыка йоагаю цар постоянно, цудухьа цу чу ваха безам бац. Обычно иштта гулденна, иштта тхо дӀачудаьлча, цхьацца египетский яр укхаза. Тхо гулденна дӀачудаьлча, сразу на Къуръан переключить ду цо, цул чӀоагӀа оаха Къийса цунга дӀаяьккха яхаш музыка. Музыка-м ладувгӀаргдар дар хӀара. Египте со Ӏеш волча хана. Цига къувсаш мара хӀама деш хилацар тхо, шоай Ӏарбий микробасаш цар, маршруткаш цар хӀамаш даккха. Шоай такси схьа дӀачухой, даиман на всю. Даиман йоагаш музыка хулар. Е гӀали укхаза оттар. Царга дӀаяха, царца къувсаш. Цхьачар мотт дӀакхетаргбар. Цхьабараш къувса Ӏоховшаргба хӀанз цхьа духхьашта. Так, хӀанз вай районе хьачудерзаш да вай. Ещё недолго яхача. Аз хӀара плиткаш хьаеш бола нах. Укхаза плиткаш хьаеш бола нах, Европе плитка, каменная плитка яле, каменный кубик яле, бетонная плитка яле. Хьаеш бола нах, я, аз бӀаьхий нах ба хьона. Бокъ Ӏамал лайзача плиточная дорога же, каменная дорога же да-кх хӀара. Хьо дӀа мел ваха моттиг, в основном мел моттиг, даже машинаш леха наькъаш тӀа. Къам хьийгад хьона хӀара. Бакъдар аьлча, плиткаш Ӏояхкачар разбогатеть дац болхлоша. ХӀана аьлча часовой болх хилар, квадратура бац хӀара болх. Плитка по квадрату Ӏояхкаш яларе, оаха цхьан бетта болх баь. Цхьа шин вилла ийца. Ер Ӏаха мара безац, еррига хӀама обеспечить ца деш. Цхьа хӀама удобно хет сона. Еррига дорожный знакаш предупреждать деш, любой бугорок яле, поворот яле, хӀама вайцига санна скоростя воагӀаш латташ хьо, хьалла бордюра, лежачий полицейский хьо сходу тӀехьатоссаволча мара хац хьона, е знак хилча предупреждать деш абсолютно. Е знак гойш. Хьал, бугорок аз дӀахьокхийта. Память тӀа дӀатӀакхоачаш нагахьа санна. Еррига парковки. Парковка. Хьалаьца моттиг. Ӏарбашка маьждиге мишта лоац, дӀачуваха хьалха Ӏохайнача первый ряд тӀа схой имама юхе, схой хьалоаций моттиг. Хьалха хьавена ший маьл баьккха. Из санна вайцига санна занятый моттиг яц, уже забронированный. Ер бугорок резиновый. Предупреждать, ну. Чёртик ваха веза. Чёртик. Так, всё, уже хьатӀакхоачаш латт вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.